Yes, comrades, good morning. Mwasuka bwanje naso mwaswera bwanje. No, comrades, thank you very much. Maka zathu ku chipani cha DPP. I think inu tathana zulo. DPP ndi UTM panopa tathana. Munayesesa akuluakulu anthu okonda chipani cha DPP kuti mwina zinthu zingaende mmene mumaganizira. Kuti mwina mgwirizano pakati pa UTM ndino uyenda. Vuto ndi usogoleri. Maka usogoleri wa chipani cha DPP. The Executive Committee on National Governing Council ya ku DPP. Ayi. Mbombola yeni mbola. Sana kuthandizeni na chipani cha DPP. Therefore, chikhachowa kwambiri ku DPP kukhala ku opposition. Chikwa papa DPP olo mupange chotani, you still have to go to opposition. Leadership yanu achikulira aja bwana agogo apita Mthalika professor ndi achikulire. I think that can do nena zonsezi kumbuyo konseko. The man is old. Ndi mene zinzili panopa kumalayi kunoko. Apita Mthalika sangapange organize team yabwino. Even the cabinet yabwino. Sangaipange kusintha pamene tili roli ndi mavuto amene tikumanawo okhuzana ndi chuma. So ku DPP you have goofed big time. And blame isapite kwa inuyo yayi. My members at DPP, don't worry. Vuto ndi usogoleri. Anthu amene munasankha convention kuwapasa maudindo. Even fundo yomwe mnapanga endorse musogoleri oti ndi wachikulire. Kumwika pampando kuti apikisane ndi anyamata sizingaende. So kubwera kwa Daiso Kabambe, moralo imene ndi Daiso Kabambe ku chipani cha UTM. Yemwe anali ku DPP komweko. Amene iyi a DPP ni munthu wanu. Is your fellow Malawian. Ndi munthu wanu yemwe mkumuziwa ambiri nayo mwakhala naye pamozi. Ndi munthu odekha. Anachoka ku DPP alibe denti inaliyonse. Amene akuziwa vuto limene nalipo kwa Daiso Kabambe ndi akulu a chipani cha National Governing Council. Sana mpase support. Chimozi zimene zizi zakhanga zachika kachiwiri koloka chikena. Nthawi ya SKC ku DPP nakonso kunaliso anthu omwe aja amene onde kunoko ku DPP panopa ngati kuli anyamata ozindikira ku DPP. Ngakhale sindikuwaona bwinobwino anyamata ku DPP ochangamuka. Koma ku DPP ngati kuli anyamata ochangamuka, start preparing today. Muyambe kukonza chipani panopa. Akulu achose nawo. National Governing Council sina kuthandizeni ku DPP. That's the fact. So National Governing Council yena mukakumana pa meeting muzikamba fundo kumaona Malawi kota kutiona bwanji ngati chipani ndi usogole watu. Achikulire aja Peter Mthalika professor of law. Amene aja nanena kale ndachikulire taonani. The first decision imene apanga aukonzeka chisankho ndimene apeza running mate wawo. Maonatu aliyense ndokhumudwa. That is the end. Komabe that's ngati chipani cha DPP amati ziti Democratic Progressive Party. If you want to progress ku DPP, achinyamata take over power of that party. Abwana a APM sangapange campaign meta aonera is too old. Komanso kumva kuma journalists. Kuma journalists namene amafusa mafuso efetimava. Achikulire aja ndachikulire basi. So to you comrades anzanga aku chipani cha DPP. Ndima ukonda kwambiri. Because you matter a lot mundale za ku Malawi. Komanso ku DPP komweko mwina okhala ndosangala kwambiri. Pena pake mwina kumayamika mulungu anzathu ku DPP. Chipani chanu chinatusasogolera awiri. Nyumba imozi. The Mthalika brothers. Onse tu munapanga ndinu ya DPP ando okhala sogolera ziko lino. So akunthu aku DPP ngati simanyadira, simaona zimene timaona anthu ife kunja kwa chipani chanu. Ndoti niyo anthu aku DPP ndino anthu osapenya nonse. Ndino anthu osaona nchifukwa yake mukakamiza anthu okalamba kumakhalabe usogolo wa chipani. At 85 years these days munthu amakhala ndi mphamvu zatha ndi ziko lathu mene lilili ndi zowawa zimene tikuma nawo. Munthu okalamba wa zaka 85 sangapange ndale ku Malawi. Zingavute zitani. Chifukwa mphamvu zimakhala zatha. Komanso tonsefe tindazibalatu azigogo ati tinawo okalamba omwe tinayikapo timango apasira zakudya kapena chimene akufuna timango apasira. Samapita kumunda. Akandi munda timatumira ndalama kuti aganya zalimira. So chimozi ndale achikulire aja ndachikulire. Olo munganene chotani kaya campaign mungamenye yatani. Even ma strategist anu ku DPP uko. Omwe ngapange ndale yoti paka Mthalika awine chisankho ichi. Forget about it. Koma mwe ndi mwayi. Chwa kumene kuli stronghold yanu yachipanja DPP ndi umene kuchoka Daiso Kabambe. So why can't you just go to your neighbor? Welcome DPP members
tajoinani ku UTM ku sinkhani yokambirana akulu anakana Alliance iniyo members okonda Malawi aku DPP timakuziwa timakuonani. Join the winning team. Ndibwere ku MCP. Ku MCP chimozi comrades pakati pa ku MCP you are coming closer to some of us. Mumabwera kwa members ena chipani cha UTM, members ena chipani cha DPP, mumabwera MCP ndi maboza anu ena kumanyengerera iyayi tenti msapote Chakwera chan. MCP, let me tell you, musogole wanu wa chipani cha MCP uyu Lazarus Chakwera ndinane nakale nzero alibe. Olomunga kale wochenjera ino members kapena akulu ndi maudindo ku MCP koma president wanu Chakwera na pamene wafika Malawi, the man is incapable. He can't do anything beyond what you are seeing. Achakwera ndo kanika basi. He's just a failure. He can't do anything beyond what you think. Achakwera ndo kanika. Right from day one, 100 days I'm office. Dina kaguzuzula Chakwera ai. Ni muntu kanika. Ni muntu osamva Chakwera ai. So kwa MCP, don't waste your time panopa ndikudaba mujijika nkhani ya running mate. Ai. Or running mate anga pesa Chakwera. You will not win this election. Whether you like it or not. Ndikumalawi kunoko. Tikawapanga ndale za ku UTM kusuka pena city maona ndale za ku MCP. Tikuona MCP jaina likareja si ya Chakwera yai. Ya Chakwera ndio kanika. Zena upanga Chakwera sizikuziwika. The more tupita kuma elections, the more Brandas is making. Paopa mwamba kwa tenga Chakwera ngati Nyamata in competition with APM. Achakwera ine na Nyamata koma nzeru za Chakwera za ukaramba. Mwinaso APM aliko bwino. Tikatengera masipani ziwidi za schools. So MCP, don't be very proud. Don't be too proud. Maka Nyamata omwe mkora ngati kuti mkudya ndarama za Achakwera. Mofewa, mopeka. Don't cheat this man. Achakwera with imenaliri. To me is incapacitated in terms of leadership. He can't deliver anything. Oranga nene, oronga kare uti ka MCP ndi stronghold pa Central Region. So in Central Region ngati kuli anthu aturo azampasa vote Chakwera wawo. Koma name ndikuchira ine ndali za kumalawi. Swali ne Malawi. What ndi kumalawi? Achakwera cannot lead this country anymore. Nzeru zawo za trapati pamene papa. Meza tira kuchalichi ndi meza tira zeru ali mu office. See what he's doing. Launch campaign muntu woti state president. You can only make one launch. Campaign launch imekhala mwina kungo mwana jana pangira launch kumukilongwe muja. As a national party, ali anthu okhulupirika mchipani. There was no need of Achakwera. Kuyenda kumapita ku Southern Region, kulowa Shire, kumangochi, kubwera kumpoto. What for? Ngati musogolera wanzeru, kungopanga launch jana panga kulilongwe. That was enough. Kwina kuma launch azikapanga ni ma vice president kapena ma regional governor. Kwa Chakwera kufutika kupita kulowa Shire, and look at the numbers. Anthu amene apanga register ngati kulowa Shire. Very few people. So Chakwera zeru mulibe. Amalawi, don't waste your time kuti ai Chakwera wina ai oranga wine sakapanga china chili chonse. The man is blank, completely blank. Chakwera mulibe nzeru. Tagwira naye ntchito Chakwera tili opposition. Taenda nawo ma state. Zokamba zawo amakamba bwino chizungu chabwino kwa basi. Memory English amayoweza chizungu chabwino. Akamayankhula amati awu ndi servant leadership. Koma amene munaphunzira school ngati mene naneso naphunzira pang'ono school yangayi. Akamati servant leadership kumakhala si choncho zimene upanga Chakwera. Amangokamba anthu amangowauza servant leadership, but he knows nothing. In terms of nzeru ndiye mulibiretu. There's no governance brains in him. So MCP ena mbuti ai running mate or running mate atakhala wamphamvu chotani kwe under Chakwera. Sizingayendi. The man is doomed. The man is cursed. Achakwera nana kwa zinthu zambiri pa moyo wawo. Usogolo wa ziko umene wavutira choncho. Palibe chingaenda. Ndena mmandifusa iya comrade Lwala nanga bwanji manani metago MCP. Let me tell you like this. MCP ikafuna utenga running mate from the north kunoko kumpoto. Maka kumzimba district. Chwa Chakwera kumene alunjika kwambiri nzeru zawo ndi kumzimba. Kumzimba ndiye kuhanga ataonako zinthu zabwino. Chifukwa chimene aona zinthu zabwino kunoko choti ali ndi support ya mafumu akumzimba. Omwe kuhanga chimene anena mafumu ajamangovomereza. Pamene aiwala kuti mafumu akumzimba panopa kuno kumzimba. Munthu wakumzimba ukhala kumzimba Malawi samawerenga kuti mafumu akumzimba. No one in Mzimba takes the Ngoni chiefs seriously these days. So tinaona kuti anthu amene wawanda adyera amakonda kugwira ntchito amanena kuti agwira ntchito ndi boma. Pamene kumuzi kunoko mafumu akumzimba sagwira ntchito ndi wanthu.
zopanga zawo sizimalongosoka, chikhaidwe chawo sichikumveka bwinobwino, chankhulo chawo sichachingoni, amalankhula chankhulo chachitumbuka cha anthu akulumbi. So ainka ndinene chonchi Achakwera kangotenga running mate kunoko ndingotenga anthu awiri. I have to be honest today. Musataye nthawi Amalawi kulikonse muli. Achakwera kungotenga Vitumbiko Mumba kukhala running mate, game yagona ku MCP. Akangotenga Vitumbuka Mumba kukhala running mate wawo Achakwera, game kunoko kumzimba kapena kumpoto yagona. Inde Vitumbiko Mumba anthu ena akhuza kumkonda madereni. Koma vuto likhala kuti anthu amene amasatira tingene kuti nasi Vitumbiko Mumba kulimbana ndi Gotani Hara. Anthu kungotenga Vitumbiko Mumba sizikhala bwino. Achakwera tengaso Gotani Hara sizikhala bwino za councilor. Unless Achakwera atenge running mate from another district apart from Mzimba. That's what I know. Ndewe imene yakhala ku Central ku Mzimba Central nthawi nkhani ya ku Mzimba Central yatenga nthawi yayitali anthu anzeru aona kuti ndizopanda pache ku MCP kulibe leadership. So kungotenga Vitumbiko Mumba from Mzimba Central kukhala running mate wa Achakwera zinthu zagona. Ndeuti timu ya Gotani Hara yisapota UTM. Swati kuziwa watu. Awa Gotani Hara anakwatiwa kwa akulu anga. I know how Mkandeles think. There's no way a Gotani Hara anga supporte Achakwera ngati pa kampeni yao ngati Achakwera ngatenge Vitumbiko Mumba. Chimozi mozi Achakwera akatenga Gotani Hara. Amai Gotani Hara akatenga Achakwera kukhala running mate wao. Timu ya Mumba Vitumbiko Mumba atu across the country. Chwa Vitumbiko Mumba kulikonse amatha kulowa. Pamene amai Gotani Hara sangaka pa campaign yokhutira yotanda kuza khutira ku Central Region kapena ku Southern Region kapena Eastern Region. So chambiri cha ku DPP cha atamwera bingu wa Mtharika amai Gotani Hara anachita dump chipani cha DPP nduka Joina Joyce Banda. History imene anthu ku Southern Region ndi Eastern Region idakali mutu mwawo. Therefore Gotani Hara sangaka pa campaign ku Southern Region ngati running mate Achakwera sizingakagwire ntchito kumene koko kulibe singakagwire ntchito. Komanso katika Gotani Hara the team ya Mumba is broad. Mumba too is flexible. Anathanzapo chipani cha Freedom pale cha Khumbo Kachara anachokako. Anowa kwa MCP with a pomp with a red carpet. Ndekuti a Gotani Hara atengedwa ngati running mate wa Achakwera. The team ya Mumba yonse yubwera ku UTM. Chikwa Mumba sakagwire ntchito ku DPP. So DPP kuja sangakalowe kuli anthu omwe sali active. Mumba mafuna ku chipani komwe kuli anthu oti ochenjera moganiza bwino. Ndi nyamata oganiza bwino Mumbayo. Kungoti Achakwera tenga Gotani Hara forget about winning. Kumpoto kuno basi vote kulibe. Komanso ngati Achakwera angasiye kutenga running mate kumpoto, vote yawo kunoko kumpoto kulibe. Chwa kunoko chipani chimene chaziwika kwambiri kuno chipani cha UTM ndipo chatengaso running mate for the first time kuno kumpoto. So in short I can say Northern Region is for UTM. Enawa they are only struggling. Kungofera ndalama mwina zimene ziko azipeza pafupi. Kwa pa chilungamo mmene ziko atuliri panopa kuno kumpoto. Anthu onse afuna Daso Kabambe wa chipani cha UTM. Amalawi onse olazipani zinazi angopanga zoyerekeza kaena 4D kaena Frank Mwene Fumbo ndi chipani cha Khumbo Kachali zimene akupanga amangopanga zinthu zongoona okha. Koma in general consensus Northern Region is for UTM. So MCP don't waste your time. Panopa nanusa MCP yesekani kaye mukhale pasi think of 2030. Panopa ntchito ilipo kunoko njachani ya Daso Kabambe. Achakwera running mate ngati satenga kumpoto palibe vote yawo kuno kumpoto. Akatengaso running mate kuno kumpoto kunzimba kunoko one of the pakati pa Mumba ndi ndani Gotani Hara chawo palibenso. So kunoko tathana nazo kale za MCP. So MCP members it's up to you. Mukafuna kukhala ku opposition mukapita ku opposition chipani cha MCP I cannot see the future of it. Kuti andazachikhulupiriraso msogolo mosemo. Cho chakhulupirika poyamba tinadana nacho kachiwiri apa tinachikhulukira koma kachitatu MCP kungoza chisankho ichichi chipani chatha chimodzimodzi ngati DPP anyamata satenga chipani chikuyamba lero kapena dzulo kapena dzana ngati satenga chipani chimene cha DPP anyamata DPP nazo kapita competition yatha UTM will still survive because it's a movement. Zipani zinazi zipani zizi ngoni msogolo wa mwalira basi chapita. Ndi chipani cha UTM chokha chomwe msogolo wa namwalira koma chipani chikupitirirabe ndi mphamvu kusala chimene chichi ncha Malawi osali cha munthu mmodzi ayi. Zipani zinazi nzawe zili ndi ene aje ndithu comrades Malawians. So this is my position today.
kodi china ndi chani chomwe ndingayankhule? Okay, china chimene ndingayankhule, kampeni iyi yayamba. Komba kampeni yake imene tikuyankhula chonse chapapa ndi kampeni. Mukapita mukakuma ndi munthu wina panjira ndi kampeni. Komanso mwena kuziwa kuti mavoti amene tikulimbana ndi 7.2 million votes. Kodi tingapange bwanji kuti Daso Kabambe atengepo mwina 3 million votes pamene papa, kapena atengepo 3.5 votes? Tingapange bwanji Malawi? Anzanga achipani cha MCP mumthandiza mavoti angati Kabambe? Chifukwa na asogolera anu undesa wina atu. DPP ndiye hehehe. Kabambe mumpasa mavoti angati? DPP inuyo. Chwa na APM nde palibe munthu amene angazavotera APM omwe sakaenda kuma constituency. Palibe. Anthu afuna aone APM yakuyankhula. Kwamene taonera dzana muja, taona mulungu athaja ku BICC kuja. APM satha kupanga kampeni itu. Chitipa tumsanja. Komanso ma vice president awo palibe amene angamvere. Nanji secretary general, director of youth wa DPP palibe angamvere. Alibe fundo ka. Ma vice president achipani cha DPP kulibe ndi mfundo omwe. Secretary general wa DPP no mfundo. Nanji director of youth yemwe ndi bodegarisi wa APM no fundo, fundoless. Chimozi kwa MCP. Secretary general wa MCP fundoless. Kungokula mtima, kungokula mutu, kungokula thupi. No nzeru. Ma vice president amene mkonawo ali waya. Zokamba sizikoneka. Game ya papa ya gola ndi Kabambe. Ndipo lozulo wina kanalemba Julius Smith. Kungoti mwa bwanje meki ingoseka basi. Salendeso mapepa enu. Zipani zinazi no future. Zangono ngaziko latu economically tukuvutika ndalama choya zipani zimene zizi. Comrades, this is what I can tell you today being a Monday. Achakwera kutenga running mate kumpoto mavuto alipo. Unless akatenga running mate ku Southern Region. Kwa Southern Region wote amutenga katenga Abida Mia amangoziwa kulowa shile koka. Kwa anthu sana nimbese numbers abwino. So MCP already yafakale before ma wesa napeke mapepa. Good morning, comrades.